该都这样啦。好，我们那档案该都哈。嗯嗯，那这样抓住，从这悉尼。嗯嗯，这样这样转过来。OK。哎，好，这样转过来。嗯。转过来这样了嘛。嗯嗯。那这样，那我们的手呢？这样抓住。嗯。那这样套住的，该都套住那。是不是一个三角形啊？嗯，那我们就开始敬礼啦。敬礼，那我们先打开，打开那个 glass， 呀 ，mask glass， 然后呢，到 daging 啦呀 ，daging， 嗯 ，daging 给多，少多 daging di sini， 嗯 ，enak sendiri makan mah， bukan masuk banyak sedikit， nah kasih satu telur。Nah, kasih ini kulupnya ini daging ini kasih gemuk sedikit punya daging ya. Yeah. Nah, kayak itu ya bukan enak sendiri makan tuh mah, bukan dagang tuh mah ya. Nah, kayak itu tuh masukin lagi. Masuk belas. Itu belas tutup. Nah, tutupin dia. Nah. Ini kan ya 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 ya. Ya ya tuh dia.伤心的泪儿谁来擦？滴答叮答叮答叮答，整理好心情再出发。滴答叮答叮答叮答。哇，很厉害！呀，我做了那么多年。那肯定的啦，做了你做的久啊，熟能生巧嘞，都知道。你熟了，你就懂了嘛。谁说话？滴答叮。